cov saib sawv daws na. Zoo siab thiab ua tsaug rau nej ib tsoom phooj ywg tseem tau los txhawb nqa kuv ib ham nyob rau tshooj YouTube no thiab. Zoo siab hnub no kuv tau qhov clip video no tuaj tsis yog hais tias yuav tuaj nrog sawv daws tham txog kev ua noj ua haus mus rau lwm yam na yom. Kuv tau txais thiab tau pom qhov clip video nyob rau hauv YouTube tau hais txog ntawm qhov tus tij laug Tsheej Muas nyob rau hauv Xeem Las nws tus YouTube tau tuaj na yom. Ces nws kuj tau ib qhov clip video tuaj hais tias kom thov cov niam cov txiv, cov ua kwv tij neej tsa Hmoob cov nyob rau teb chaws vam meej tau sawv daws ho nqis tes los pab tswv yim, thiab leej twg ho muaj hlub txog tij Tsheej Muas no los ho pab hlub tij Tsheej Muas thiab nws thiaj tau li ob peb txiaj coj mus kho nws tus YouTube kom tsov tau los thaij video thiab tau los mus pab cov neeg txom nyem dua mus lawm yav tom ntej. Kuv hais rau sawv daws yom, tsis yog tias cov uas nyob rau lub teb chaws vam meej xwb na, xws li peb cov uas nyob rau lub teb chaws Nyab Laj ib yam tij Tsheej Muas no los yog tias peb leej twg hlub txog tij Tsheej Muas ces ho hlub rau tij Tsheej Muas thiab. Ho yog peb sawv daws ua neej txom txom nyem xwb ho hlub tsis tau tij Tsheej Muas thiab los sawv daws ho los pab lub tswv yim rau tij Tsheej Muas na yom. Ok, ces xws li uas kuv tau ncig mus saib xov xwm nyob rau hauv ces li tij Tsheej Muas hais os, nyob rau ob peb hnub tas los no ces tij Tsheej Muas thiab txiv ntxawm Tshawv Lauj uas yog Yeeb Tsim nkawd tau tshwm thiab tau nrov nyob rau ntu no nyob rau hauv YouTube na yom. Ces nkawd tau nrov tshaj plaws ces tej zaum muaj ib txhia neeg kuj khib tshaj plaws tiag tiag li na yom. Ces tau muab tua rau tij Tsheej Muas tus YouTube lawm. Tiam sis qhov tua no tsis yog tias tua los ntawm kev tawm tsam kev khib, tiam sis tua los ntawm qhov uas tau tso lawv cov video rau yus tus YouTube na yom. Tiam sis nej txhua leej txhua tus yeej paub txog hais tias tij Tsheej Muas nws yog ib tug neeg ua thaij video thiab ua tau movie nrov tshaj plaws, nws yuav tsis mus tso lwm tus cov video na. Ces xws li tus txiv ntxawm uas Hmoob Txuj Ci channel los tsis yog ntawd nws tau hais tawm thiab tau qhia tias tij Tsheej Muas tus YouTube tau raug tua ces kuv kuj tsis paub xyov tes yog zaj video twg, tiam sis kuv tau nws muab txhais ib qho lus Nyab Laj uas yog cov ntawv Nyab Laj uas hauv nkaus nkaus xa tuaj rau tij Tsheej Muas na yom, ces tau raug nyob rau zaj video uas Tsheej Muas thiab Yeeb Tsim mus ua tsev pub rau cov neeg txom nyem na. Tiam sis qhov video no ces kuv kuj tau saib nyob rau zaj video no nyob rau tij laug Tsheej Muas tus YouTube lawm. Tiam sis kuv saib mas yeej tsis muaj ib qho hais tias yuav yog lwm tus los thaij ua ntej tij Tsheej Muas na yom. Tiam sis nyob qhov uas tej zaum txhaum ces tsuas txhaum tib qhov ntawm no xwb na yom. Sawv daws zam lub txim pub rau kuv hais thiab kuv kuj tsis xav hais tawm thiab, tiam sis kuv tsuas lam los hais qhov no, tsis paub xyov yuav yog los tsis yog, tiam sis sawv daws lam los pab lub tswv yim rau tij Tsheej Muas. Txawm zoo li cas los nws ho tsis pom qab tu siab rau peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj thiab na yom. Rau qhov hais tias tij Tsheej Muas nws yog ib tug uas pab peb cov Hmoob Nyab Laj tau ntau zaus los lawm. Tsis hais cov txom nyem xwb, cov tau ntsib teeb meem loj los tij Tsheej Muas kuj pab peb sawv daws lawm thiab, ces hnub no peb sawv daws ho yuav sawv los pab nyob rau tij Tsheej Muas thiab na yom. Ces kuv tsuas lam hais xwb xyov tes puas yog qhov no thiab, tiam sis sawv daws ho lam noog seb puas yog na yom. Nyob rau ntawm tij Tsheej Muas zaj video hnub ntawd ces kuv kuj tau pom tso ua ntej thaum lawv ho mus pab txog ntawm cov neeg ua tsev ntawd na yom, ho mus ntsaig ntsaig cov khoom ntawd ces ho pom ib co me nyuam yaus dhia dhia mus mus los los ua si nyob rau ntawd thiab. Qhov kuv ntshai mas tej zaum tij Tsheej Muas nws ho thaij tau cov me nyuam yaus no uas yog tias coob coob ob peb tus no ua si ntawd thiab, ces tej zaum txhaum ces txhaum nyob rau qhov ntawd no na yom. Ces nyob rau hauv peb lub teb chaws Nyab Laj qhov cai uas thaij tau me nyuam yaus no ces kuj yog ib qhov cai uas txhaum nyob rau YouTube thiab. Tsis paub cov nyob txawv teb chaws nej ua YouTube ho puas txhaum nyob rau qhov no na yom. Ces qhov uas peb teb chaws Nyab Laj no ua ces ib ces yog tso lawv cov video, ces txhaum qhov ib, qhov ob ces yog qhov thaij tau me nyuam yaus, qhov peb ces yog thaij cov video uas tsis raws kev cai thiab los sib tawm tsam sib cav sib ceg nyob rau ntawd, ces qhov plaub qhov tsib ces mus li ntawd na yom. Es kuv ntshai tsam tij Tsheej Muas cov tus YouTube tsaug tua ces tej zaum nws yuav los tsaug rau qhov teeb meem no xwb, tej zaum yuav tsis tsaug rau hais tias leej twg siab phem los tua Tib Tsheej Muas tshooj YouTube na yom. Rau qhov hais tias Tib Tsheej Muas yog ib tug uas ua video thiab thaij tau movie ntsov heev, tej zaum yuav tsis muaj leej twg siab phem tau npaum ntawd yuav kav los tua Tib Tsheej Muas tus YouTube, tej zaum nws yuav tsaug rau qhov ntawm uas thaij tau cov me nyuam yaus no dhia ua si tej no xwb. Ces qhov no yog ib lub tswv yim uas kuv tus ua kwv nyob rau hauv Diam Npias no Tib Tsheej Muas na, saib koj puas ho tau txais qhov video no xwb. Kuv tus ua kwv nyob rau hauv Diam Npias Fum no yom, kuv nyob hauv lub nroog Tuam Cuaj. Tej zaum nej coob leej ntau tus kuv ho twb qhia qhia cov video ntej thiab ces nej ho twb paub lawm. Yog tias kuv tus ua kwv ho hais tau txhaum lossis ho hais tau li cas no los thov koj tus ua tij ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Ntawm no ces yog kuv raws li kuv qhov muag saib ces kuv tsuas pom li no xwb. Kuv ua qhov video no lossis hais li no rau sawv daws, leej twg ho muaj lub tswv yim li cas no los ho nthuav mus qhia pub rau Tib Tsheej Muas thiab. Tom ntej no peb thiaj li tau txais nws txoj kev zoo uas los pab rau peb sawv daws ntxiv mus lawm yav tom ntej na. Nyob zoo sawv daws, kuv tsuas ntsib sawv daws li no xwb, sib ntsib dua na.